Бөтә дөнья башкортлары курултайы 2024 елда яшьләр елы дип игълан итте. Һаумыгыз, эфирдә интервью, студиялы Гөлсемә Эштанова. Программабыздың кунагы Бөтә дөнья башкортлары курултайы аппаратының яшьләр эшләре буенча баш белгесе Ләйсән Мустафина. Ләйсән, һаумыгыз. Хәерле көн. Шулай итеп, елда ниндидер баш астында игълан итеп килә курултай һәм быел ул яшьләр елы дип билгеләнде. Программа расландымы? Аллага шөкер, мына 7 февраль бер гөрләтеп яшьләр елын асып ебәрдек. Был Сара безнең яшьләр театрында үтте, Мостай Кәрим исемендәге. Был Сарага без үзебезнең курултай рәисләре һәм урындагы кем курултай рәисендә яшьләр комитетын алып бара, уларны сакырдык инде. Программага килгәндә инде баштан безнең министр ведомстволарына караган кешеләр килде һәм алдан һөйләшү булды улар менән, һораударга җавап дип әйтәм дә дөресрәк инде. Чөнки күп яшьләрдә күп һораудар бар Сой районында һәм шуларга үзләре җавап алдылар һәм адактан инде без официаль частьты асып ебәрдек инде. Был Сараның режиссеры Башкортстанның халык артисты Лукманов Илнур Флюрович булды инде. Ул безнең менән беренче ел гына эшләмәй, Яшьләрдә яхшы белгән. Яшьләрдә яхшы белә, безнең эштә яхшы белә, шуның өчен уны эшләү җиңел булды. Нимәләр күз аллана быел яшьләр елында курултай тарафыннан ниндәй саралар планы расланган? Безнең бит инде ел һайын елга багышланган елдар булгас, быел без рух мәйданы дип алдык үзебезнең байдан сыкта инде һәм 7 зонага каралган безнең сыгылдар. Әйтеп үтәйем, бұл программага нимәйнән рух мәйданына 3 өлештән торасак, беренче өлеш ул башкорт телефонды менән берлектә безнең квиз уен буласак. Шул зонага килгән райондар командага бүленеп ярышасактар инде. Ягъни һәр райондар буйлап сәяхәткә чыгасыз. Һәм был хородарга килгәндә инде квиз уенда безнең Салат Юлаевтың туган көненә айканлы һәм Башкортстан турында һораудар булсак инде, икенче инде ул безнең стратсессия. Стратсессияны безнең исполком агзаһы Наил Талгатович алып барасак һәм өченче инде безнең коллегабыз Наил Юнусов. Һәм өченчегә килгәндә өченче безнең шундай матур концертны тәмамлап куйсак, безнең Башкортстандагы яшь артистларны алып чыгасак һәм урындагы яшьләр белән зур концерт каралган. Ягъни бу республика районнары буйлап һеҙҙең башҡарма комитеттың сәйәхәте була, һеҙ унда төрлө уйындар, стратегик сессиялар, ягъни һөйләшеү, аралашыу һәм концерт мәйданы дип әйтергә мөмкин. Һәм матур итеп бел Сараны тәмамлап куясак, Алла бирһә йәйгеһен, әле датаһы билдәһеҙ, июльдә яки августта Илеш районында яшьләр йыйынын үткәрергә Алла бирһә күҙаллайбыҙ. Күрше төбәктәрҙәге үзебезнең башка төбәктәрдә яшәгән яшь милләттәштәребеҙ, уларҙы йәлеп итергә инаһығыҙмы? Әлбиттә, мына әйтеп үтәйем, былтыр гына безнең яшьләр сәйәсәте менән берлектә бер яндә бит инде яшьләр йыйыны үтте һәм онда безнең Бөтә дөнья башкортлары курултайы Атайсал проектын алып барды бит инде. Һәм онда без үзебезнең региондагы яшәгән актив яшьләрне йәлеп иттек. Шундай спикерлар да шәп булды, ул Эльвира Ринатовна, шул блогердар, шәп блогердар, кемдер уже яшьләр арасында бизнес өлкәһендә өлгәшкән, улар шундай һөйләшү, тет-а-тет, шундай яшьләр форматындагы аралашу булды инде. Шуның өчен мин горур әйтә алам, безнең сит өлкәләрдә безнең яшьләрбез актив һәм быел да без уларны йәлеп итәсәк безнең проекттарга. Эштәр күп. Бына курултайның үзенең дә проекттары шәп һәм гөрләп үтеп тора инде, ул республика кимәлендә лә танылды. Әйтәйек, Айык авыл, өлгеле башкорт гаиләһе, бына ошондай зур проекттарга яшьләрне йәлеп итү каралганмы? Әлбиттә, Айык авылда яшьләр әүдем катнашам. Мына быел инде яшьләр заманында ул яшьләр башлангысынан башлап киткән. Дөрес әйтәһегез. Һәм хәзер мына Аллага шөкер дип әйтәм, модага инде Айык туйдар китте. Мына Айык авыл конкурсына каратып, мына яңгыр кына безнең Сәлия Шәрифиянова бит инде 2 туйда йөреп килде. Нимә куандыра яшьләр мына ошо конкурста ихласлап, мына гаилә менән катнаша башладылар. Һәм тагы әйтеп үтер идем, без күп министрлыкларда эшләйбез инде.
Мәгариф министрлыгы менән дә, мәдәният министрлыгы менән дә, спорт менән дә. Һәм тагы әйтеп үтер инем, безнең укучылар арасында ла моны яшьләрдә ялп итү форматында инде кесе курултай каралган. Кесе курултай ул безнең күп кенә районнарда эшләп килә. Иң актив районнарда ул менә Хайбулла, Мәләвез, Стәрлетамак, Ярмәкәй актив эшләй. Һәм менә без ошо арала үҙебеҙҙең Өфөләге башҡорт гимназия интернаттарында ла шул эште алып барасаҡбыҙ һәм беҙҙең ноябрҙа 6 съезд ҡаралған ҡоролтайҙа. Шуға тиклем беҙ үҙебеҙҙең кесе ҡоролтайҙың уставын булдырып, шул съездға тәҡдим итәсәкбеҙ инде. Шундай эштәр. Был кесе ҡоролтайға кемдәр инә? Кесе ҡоролтайға мәктәп уҡыусылары инәсәк. 8-нсе кластан 11-нсе классҡа тиклем. Һеҙ бына әле бер нисә районда әйтеп үттегеҙ, унда әүҙем генә эшләй тинегеҙ кесе ҡоролтай. Әүҙем эшләй тигәндә нимәне күҙ уңында тотабыҙ? Нисегерәк, ниндәй эштәр алып баралар? Беҙҙең бит инде төп бурыс башҡорт телен, мәҙәниәтен, тарихын онотмау бит инде. Шуларҙы һаҡлап алыу иң ҙур мәсьәлә булып тора бит инде. Шул ҡарамаҡта уҡыусылар төрлө проекттар эшләйҙәр, мәктәп уҡыусылары менән эшләйҙәр бит инде. Шундай әүҙем эштәр алып барыла әлеге ваҡытта. Тимәк, буласаҡ йәмәғәтселәр тәрбиәләйбеҙ, үҫтерәбеҙ дигәндәй. Бына ҡоролтайҙың проекттарында йәштәр ҡатнаша тинегеҙ һәм ысынлапта ҡайһы бер проекттар йәштәрҙең башланғысы менән бөтөн республикаға таралған проекттар, шул уҡ өлгөлө башҡорт ғаиләһе конкурсы ла, Айыҡ ауыл конкурсы ла. Бөгөн йәштәр үҙҙәре ниндәйҙер инициативалар күрһәтәме, уларҙан ниндәйҙер шундай шәп идеялар, тәҡдимдәр ҡабул итәһегеҙме? Әйе, әлбиттә, хәҙер беҙҙең Башҡортостан йәштәренә һәр юлдар асыҡ, йәштәрҙең тик теләгенә булырға тейеш инде. Мәҫәлән, беҙ ҡоролтай ҡарамағында блогерҙар мәктәбен эшләтә башлағайныҡ инде. Шуның өсөн бына йәштәргә мин мөрәжәғәт итернем. Әгәр ҙә һеҙҙең берендә гранттар, идеялар бар икән, килегеҙ, беҙҙең ишектәр асыҡ. Беҙ һәр ваҡыт һеҙҙе ҡаршы алырға ризабыҙ, тыңларға ла ризабыҙ. Мына һеҙ әйтеп үттегеҙ инде йәштәр тураһында. Мин әйтеп үтермен, мәҫәлән, беҙ Юлдаш плюс менән ихлас эшләйбеҙ. Уже грант та уттыҡ бит инде, мына быйыл да биреп ҡарайбыҙ. Уже Юлдаш плюстың командаһы менән йәштәр менән уже икенсе беҙҙең идеялар бар бит инде грант биҙәргә. Шуның өсөн мин әйтер инем йәштәргә, ысынлап та ҡурҡып ятмағыҙ, килегеҙ, эшләйһе эштәр бергәләп булдырып була. Хыялдарҙы тормошҡа ашырып була. Мөмкинлектәр бының өсөн етәрлекме? Етәрлек. Һеҙ бына беренсе ведомствоны әйтеп киттегеҙ. Шулай ҙа был барлыҡ эштәрҙе тормошҡа ашырыр өсөн ведомстволар менән дә эшләү кәрәк. Йәштәр сәйәсәте буйынса Дәүләт комитеты республиканы атап үттегеҙ. Тағы кемдәр менән хеҙмәттәшлек? Дөрөҫөн әйткәндә, беҙ бөтә ведомстволар менән дә эшләйбеҙ. Йәштәр йылы булғас, йәштәр сәйәсәте менән беҙ мына инде тығыҙыраҡ бәйләнештәбеҙ әйен. Һәм бына Рәсәйҙә 2024 йыл ул ғаилә йылы тип билдәләнде. Башҡортостанда ул һаулыҡ мөмкинлеге сикләнгәндәр өсөн сикләнгәндәрҙә хәстәрләү йылы тип аталына. Ҡоролтай үҙе бына йәштәр йылы тип аталды. Нисектер улар бер-береһе менән уртаҡ киҫелеш урындары бармы? Ниндәйҙер уртаҡ проекттар, программалар, саралар? Әйе, йыл башланып ҡала тора, уртаҡ проекттар буласаҡ, әлбиттә. Йәштәр йылы булғас, ғаилә йылында алып һәм йәш ғаиләләргә иғтибар арттырығыҙ, тимәк. Әйе, Алла бирһә, демографияны үҫтеребеҙ тип ышанабыҙ. Шулай булһын да, ысынлапта. Бына ысынлапта йыл һайын ниндәй ҙә булһа берәй тәҡдим менән сыға ҡоролтай һәм шул маҡсат менән төрлө саралар үткәрелә. Башҡорт теле йылы ла булды, башҡорт тарихы, мәҙәниәт йылы булды. Бына шундай маҡсатлы йылдарҙың һөҙөмтәләрен нимәлә күрҙегеҙ һәм быйыл йәштәр йылына нимә өмөт итәһегеҙ? Быйыл йәштәр йылына беҙ йәштәрҙең берҙәм булыуын һәм үҙебеҙҙең иң мөһиме башҡорт телен, тарихын, үҙебеҙҙең шәхестәрҙе уларҙың исемен билгеләштереү. Салауат Юлаевтың тыуыуына 270 йыл быйыл һәм уға бәйле республикала төрлө саралар үткәрелә, Салауат йыны үткәрелә. Йәштәрҙең был сараларҙа нисек ҡатнашыуы көтөлә. Бар тик райондар буйлап йөрөгәндә генә сараларға саҡырмайһығыҙ бит инде уларҙы. Башҡа республика сараларында ла көтәһегеҙ, саҡыраһығыҙ. Әйе. Әйтеп үтәм, бына был зоналарға сыҡҡандан тыш беҙҙең методический рекомендация эшләнде бит инде. Шул рекомендацияға ҡарап беҙҙең эштәрҙе алып барыласаҡ райондар менән.
эшләйһе пландар күп инде. Шулай итеп тагы бер тапкыр тамашачыларның ихтиярына төшереп үтәйек әле. Тәүге осрашу республика төбәкләрендә кайһы төбәктә була, унда ниндәй районнардан яшьләрне көтеп калаһыгыз? Март башында Шаран районы безне каршы аласак, унда северо-запад райондары буласак бит инде. Төньяк-көнбайыш 10 район каралган һәм Татарстан Республикаһының яшьләр буласак һәм Чувашия Республикаһынан инде. Яшьләрне үзебезнең яшь милләттәшләрне көтеп калаһыгыз. Әйе. Шулай итеп, яшьләр килегез, катнашыгыз, үзегезнең идеяларыгыз һәм тәкъдимнәрегез белән Бөтендөнья башкортлары курултаена, шулай ук интернетта ла һеҙҙең Әйе, асыҡ. Беҙҙең сайтта ла беҙҙең электрон почтабыҙ да ҡаралған, унда номерҙар да бар. Әгәр һорауҙарығыҙ булһа, теләктәрегеҙ булһа, беҙ һеҙҙе көтөп ҡалабыҙ, хөрмәтле йәштәр. Ҙур рәхмәт әңгәмәгеҙгә. Хөрмәтле тамашасылар, Бөтендөнья башҡорттары ҡоролтайы аппаратының йәштәр эштәре буйынса баш белгесе Ләйсән Мостафина менән әңгәмә тәҡдим иттек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.